Die boys het reply, my bro. Die kamer boys het reply. Right. Okay, laat ik op autofocussen. Right, ouwens. Aangename kennis vir die wat my nie ken nie. Ek is Edith Zykes. Ek is in die auto van die Brothers Noorders. Okay, so ek het 'n important announcement om te maak. So wat ek nou vanaand gaan sê is die is een van Brothers Noorders se laaste video's. So which means na die sorry. Jammer. So na die paar video's wat nou gaat drop so pitchie nou, so 1, 2, 3, 4, 5, 6 video is maar as net 'n paar wys 'n bandeltjie vir mense se uitgelate songs dat ek nog nooit oor ek dit. So so dat jy kan sien hier op Prosperity to Life Hakim Kennis Limkei het dit vandag gedrop. Vandag is die 25ste Vrydag. So ek ben nou net hier ook kies om 'n announcement te maak. So away means wat het is nou in dinga gaan nou I don't know week en 'n series en ander content. So Brothers Noorders gaat tot het einde kom. So away means ek denk waarschijnlijk direct tot die 19e September toe. En dan denk ik naar de 19e als Brothers Noorders klaar. So gaat dan niet meer Brothers Noorders content als ik ga die meer reactions doen, ik ga die meer reviews doen. Okay, so laten we jumpen in die belangrijke part, die video. Ook een reden kom ik RKP hier gezet, is omdat het RKP is, dat ik RKP hier gezet, Hustle in the street, hustle to your enemies, hustle to your enemy, your great, just, you'll remember actions, right, so, away, so, wat ik zie hier, wat gebeurt met, RKP is, Wester is meer een RKP'se prentje, nee, maar ik zie Wester iets, prentje gemaakt, so, away, en hij man is nou bizar, met zijn EP, met Public Health Entertainment. En de mensen is bezig met alle goedes. So, life goes on. Laat ik het te lang praten. Ik zie klaar weer zo'n een paar minuten in het. So, jongens, kan maar een zombie. Oké. Hakim. Away. Die man gaat zeker moes over freestyle hier, van wat ik gezien. En ik hoor eindelijk direct zo'n beat pound kijk van mensen easy away. So. Slam kei. Right, Hakim vat die eerste stage like dit. Het is mijn eerste keer dat ik het view, so away man. Vanaf die view weet ik al bij je observe, ik was alleen nou vond ik mijzelf op pick up. Observe hoe alle signs, in dat voor die worst. Weet het deze zo met die, dan vat die liever turn, yo. Rain 6, alles mas voor die zoon. In die hamer, zij het gedankt dat alle hit, yo. Kijk net wie daar is. Rain 6, ne? Raincheck. In Raincheck bedoel, kijk je Raincheck, ik kan het niet maken. Raincheck, alles mas voor je zoon. Ja, nee, kijk je boete. Relax. In dat voor die worst, weet het deze zo met die, dan vat die liever turn, yo. Rain 6, alles mas voor die zoon. In die hamer, zij het gedankt dat alle hit, yo. Kijk net wie daar is, wanneer zij zo komt. In dat wanneer zij geland het met die big. Maar zij moet focus, die liever kan jou afgooien. Jou oor moet open en kijk naar wat zij kan zijn. Moet niet klauwen, goed wat veel uit jou hand tijd. Assie, en bouw aan die goed wat jou elevate. Ik drop niet, ik ga het niet noemen.
tot het like een official is, man. Maar ik denk ik te blijven die man. Away, wat ik voel ik terug, man. Zien ze, is amper zo, nee, die ding. Wat away, nee, ik terug, man. Als man niet mijn gedachten willen goed opmaken, zo away. Want die wat hele sy en das uit jou hand uit. Assie en bou aan die goed wat jou elevate. Want die wat hele sy en das aan my nou celebrate. En die wat die is in my low gaan die height stays. Set my vision op die goalers to my sight signs. Begin te focus op my own to my mind base. Woord, toe verander lot. Wat elke geleentheid hulle sit in aan die oors. Wanneer sy alleen kyk, sien sy al die support. En die wat op jou neer kyk, sal later upload. Oké, Boeta. Oké. En heb je op vlag staan ze, bro? Ja. Oké, Hakim. Nee, Hakim, tough. Was? Kenny. Vir jakke rainy day, as daar 'n sunny day. En vir jakke donker gevoel is 'n happy face. Soms verdring sy jou self en jou gedagtes en voel dat die liewe jou watch terwyl jy suffocate. Maar jy moet mooi kyk. Soms vat die liewe jou op 'n ride en jou voete skas op accelerate. Soms sy meditate en soms is 'n lack of confidence. Die rede hoekom sy nog self uit. In die donker hoeke, as waar sy soms peace vindt met jou demons om te kan conversate. Like druk soms jou asem uit. En dis hier is al pyn wat jou kan jou ventilate. Soms vloot de man weg van was reality. As jy losing battle fight in your sanity. En soms maak sy peace met al jou entities. En undercuff jou belief en jou vanity. En jy kan antwoord nodig en nog 'n vraagie. En as jy dood jou bel, sê sy daar nie. Ja, ik antwoord mijn keer. Ja, ik vraag mijn keer antwoord of ja, ik antwoord mijn keer vraag. Maar ja, hoe je me brengt niet. En als doe het op jou moet je antwoorden. Soms maak sy peace met al jou entities. En undercuff jou belief en jou vanity. En jy kan antwoord nodig en nog 'n vraagie. En as jy dood jou bel, sê sy daar nie. En vies open en dankbaar. Plant jou garden brother van jou liefers te Sy kan het die suicide, call op goed wat sy nie kan commit. Zag jou sak, alles het ook net 'n bietjie. Away ik gezegd earlier, ik trap nou. Maar luister net, die man is al erg recht, bro. Away, ik zet er goed op in mannen. Ik wil die mannen jeepjes zien. Einde van het jaar, als ik kom naar die South toe. Maar away mannen, nou, kijk, ik weet het, joh. Ik trap hier, bro. vies open en dankbaar. Plant jou garden brother van jou liefers te Sy kan het die suicide, call op goed wat sy nie kan commit. Zag jou sak, alles het ook net 'n bietjie. Alles het ook by piek en by op jou salikkie pikkie. Das te veel vir sy in die see. So something fishy. Zag jou sak, alles het net 'n bietjie. Alles op je op jou salikkie pikkie. Yo. Energy bar, hij is een energy bar. Ik weet niet meer hier alles fucking. Ik moest lezen meer af die. But away, yo. Sy gooi, sy gaan na Specsavers, das 'n joppie. Ek hoop by een push vir my gaan sy nie koppie. Sy dink dit lyn permanent, das 'n kokkie. Ek slaat die 'n pool fan, vir my gaan sy nie kloppie. Society is soos 'n Ik slaat die pool fan, Liverpool fan, voor mij gaat ze niet kloppie. Je reizen bij, straight up bro. Nee, slamkheid zij zo bro. Slamkheid zij ze. Je wil zeggen, waarom is die erin naar das 'n kokkie. Ek slaat die 'n pool fan, vir my gaan sy nie kloppie. Society is soos 'n puzzle wat nie fit nie. Sy's amper soos 'n goose wat sê sy sien by dit nie. As soos 'n kind so op lieg, dat sy 'n puntie. Ek moet van julle soos 'n drywer wat nie meer wil skinkie. Ek sê, maar dit gebeur van 'n unity. Want ons kan niks mekaar in die community. Te hou childish, die slaat die purity. Ek pas die game op, amper soos 'n security. Yo, die man pas een game op amper security. Oh, slamkheid zij ze bro. Nee. Prosperity to life man. Als wel die mannen klaarmaken met de rip of wat, of als die mannen terug. Yo, prosperity to life. Nee man. Oh ja, hij was something man. Ja, jij relax man. Ik was nog nou aan niet. Maar hij was something, hij man. Mijn broers, ik zie, nee, RKP. Als hulle big of als hulle niet, zien jullie.
Nie mana seker wat. Away my bro. So hy is edit sykes. En ek is uit. Let's go.